Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, Ulun Siti Raudah. Lewat video ini, Ulun hendak menyampaikan penafsiran Quran Surah An-Nahl ayat 125 sampai 126. Ulun memakai kitab tafsir Al-Azhar karya dari Profesor Dr. Hamka. Sebelum memulainya, kita dengarkan dululah murotalnya. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Ayat ini isinya pelajaran gasan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang kayak apa gerang caranya berdakwah atau membawa manusia supaya buhannya itu berjalan di atas jalan Allah atau agama Islam. Nah, gasan berdakwah nih Allah sudah menentukan 3 buting cara gasan berdakwah. Cara yang pertama bil hikmah, yaitu artinya kebijaksanaan. Nah, hikmah nih juga maksudnya lawan ucapan yang baik. Jadi berdakwah itu memakai bahasa, memakai ucapan yang baik. Ada juga pendapat dari yang lain, dengan hikmah ini maksudnya memakai bukti-bukti yang bisa menimbulkan keyakinan, bisa menarik perhatian orang lawan agama, menarik perhatian orang dengan agama kita, agama Islam. Cara yang kedua yaitu mau'izatul hasanah. Nah, ini diartikan jadi pengajaran yang baik atau pesan-pesan yang baik yang disampaikan gasan jadi nasihat. Mbah itu yang terakhir, yang ketiga, yaitu jadilhum billati hiya ahsan. Maksudnya bantahlah buhannya itu lawan cara yang baik. Dalam ayat ini Allah menyuruh supaya dalam berdebat lawan orang tuh amun sudah kada kawa lagi nih dihindari, memang harus berdebat, tetap harus memilih jalan yang sebaik-baiknya. Di antaranya tuh ia melainakan antara masalah yang dipandirakan lawan perasaan kita. Contohnya ada orang yang kufur, inya belum paham lawan Islam, lalu inya sekahendaknya menyambati Islam karena belum kenal kan dengan Islam. Nah, orang ini wajib dibantah, tapi tetap lawan cara yang sebaik-baiknya, disadarkan, dibawai ke jalan pikiran yang bujur sampai inya mau menerima. Ketiga cara berdakwah nih, hikmah, mau'izatul hasanah, jadilhum billati hiya ahsan, itu diperlukan benar di berataan zaman karena dakwah nih membawa umat manusia ke jalan yang bujur, lainan lawan propaganda. Nah, dakwah nih memastikan, sedangkan propaganda nih memaksa. Amun berdakwah memakai cara yang berpaksaan atau memaksa orang, itu kada kau berhasil, kada kau menundukkan keyakinan orang. Masih di ayat 125, di ujung ayatnya tegas benar sudah Allah menyambat kalau memberi petunjuk itu urusan sidin, atau menyesatakan pun urusan sidin juga. Nah, amun di bahasa Banjarakan artinya kayak ini, sesungguhnya Tuhan ikam sidinlah nang lebih tahu siapa nang sasat dari jalan sidin, dan sidinlah nang lebih tahu siapa nang dapat petunjuk. Nah, kayak itu pang, ayat ini sudah dijadikan jadi pedoman gasan berjuang mendirikan Islam, mendirikan iman di tengah-tengah masyarakat. Sampai wahini, ketiga cara ini tadi tetap dipakai mengumpati perkembangan zaman nang modern. Apalagi nang dibawa ini atau nang didakwah ini orangnya anum-anum. Nah, berdakwahnya atau membawainya juga pakai cara nang nyaman dipahami lawan buhannya. Bisa aja wah ini berdakwah pakai sosial media. Misalnya kan ada Facebook, ada Instagram, ada YouTube, ada lagi nang diketujui benar lawan buhannya itu TikTok. Nah, ulun ada bisi video pendakwah di TikTok nang diketujui lawan buhan nang anum-anum. Kita lihat videonya lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Opa. Sarange. Apa hukum menjawab salam dari seorang noni?
Pertama dari kita sendiri, ketika kita bertemu dengan seorang ini, maka tidak dianjurkan untuk mengawali mereka dengan salam sebagaimana salamnya umat muslimin. Lebih dianjurkan dengan selamat pagi bos, siang bos. Lalu mereka salam ke kita, apa yang harus kita lakukan? Sebagian ulama berkata cukup dijawab dengan waalaikum. Didasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bertemu dengan seorang Yahudi, para Yahudi itu mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjawab dengan waalaikum, artinya itu dan kamu juga. Tapi konteks Yahudi pada saat itu adalah dengan cara mempelesetkan assalamualaikum menjadi assalamualaikum. Assalamualaikum kan maknanya keselamatan bagi kalian. Sedangkan assalamualaikum itu artinya kecelakaan bagi kamu, kematian bagi kamu. Sedangkan konteks noni sekarang itu mereka pengen salam beneran, baik-baik. Makanya sebagian ulama lain berkata bisa juga dijawab dengan waalaikumsalam. Berdasar pada dalil am, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ketika kalian diberikan suatu penghormatan, maka balaslah penghormatan itu dengan jauh lebih baik atau serupa. Allah tidak menyebut ini khusus untuk kafir atau muslim, jadi umum. Nah, itu tadi video dakwah nang memakai bahasa nang baik, lawan juga nyaman dipahami. Imbah tuh ayat selanjutnya, ayat 126. Ini kita masih di surah An-Nahl lah. Kita dengarkan dulu murotalnya. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. Ayat ini berkaitan lawan kejadian meninggalnya Sayyidina Hamzah pas perang Uhud. Jadi loh, pas di Mekah atau di Madinah, Rasulullah nih sudah banyak benar menderita. Semua derita Sidin tuh iya karena ulah dari musuh-musuh Sidin. Dahanu karena sakitnya pukulan itu, ada juga niatan Sidin nih hendak membalas kejahatan musuh tadi. Karena di ayat ini dipadahi memang itu hak Sidin, amun hendak membalas, balas lawan balasan yang setimpal, nyawa bayar lawan nyawa. Nah, pas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tahu bahwa Wahsy ini nang membunuh Sayyidina Hamzah, kada cuman membunuh aja, tapi dirabitnya juga dada Sayyidina Hamzah nih. Imbah tuh oleh Hindun binti Abu Sufyan diambil tulang jantungnya, diigutnya, gasan menghilangkan rasa sakit hatinya. Karena dingsanak-dingsanaknya itu mati terkena pedangnya Sayyidina Hamzah pas perang Badar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertekad bahwa kena amunnya terdapat Wahsy dalam satu peperangan akan disiksa setimpal dengan kejahatannya. Karena menurut kita aja yang digawi Wahsy itu adalah kejahatan. Inya ini disambet penjahat perang. Nah lah, menurut peraturan di perang zaman jahiliyah aja nang digawi Wahsy itu sudah jahat benar, sudah hina benar inya menganiaya mayat kayak itu. Tapi lawas kelawasan rasa sarik Rasulullah tadi hilang. Jadi niatan hendak membalas Wahsy tadi hilang juga. Nah, sebab ingat di ujung ayat ini nang bunyinya, dan bila ikam sabar maka itulah nang lebih baik bagi orang-orang nang sabar. Nah, di sini Rasulullah bersabar. Kadada lagi niatan Sidin hendak membalas Wahsy. Nah, apa yang terjadi limbahnya? Wahsy masuk Islam pas Fathul Mekah. Ini juga umpat perang nangganal, perang penting dalam Islam. Maka pas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal, kan khalifahnya Abu Bakar As-Siddiq. Nah, Wahsy ini dikirim oleh khalifah umpat membasmi pemberontakan orang-orang nang murtad di bawah nabi-nabi palsu. Salah satunya nang paling fenomenal di buku-buku sejarah itu nabi palsunya siapa? Musailamah Al-Kadzab. Nah, Wahsy ini umpat juga memerangi Musailamah Al-Kadzab nih. Nah, jadi di ayat ini kita dasar dibolehkan aja membalas kejahatan orang, tapi ada syaratnya. Membalas tadi lawan nang setimpal. Kayak apa orang berbuat jahat lawan kita, kayak itu juga kita membalasnya. Jangan berlebih. Imbah tuh masih di dalam ayat nang tadi juga nih, nang sebaik-baiknya jar Allah iya bersabar. Biar dijahati orang tetap kita nih bersabar, kayak yang dirasakan Rasulullah tadi. Sidin sarik sampai ada rasa hendak membalas lawan kejahatan Wahsy, tapi kada jadi karena Sidin bersabar. Hasilnya apa? Wahsy nang dahulunya kafir, pembunuh. Nah, imbah tuh ini jadi muslim. Maka umpat perang pulang, umpat membela agama Allah, umpat melawan nabi palsu Musailamah Al-Kadzab. Alhamdulillah,
Tuntung sudah penyampaian ulun tentang penafsiran Quran Surah An-Nahl ayat 125 sampai 126. Ulun minta rela atas kekhilafannya. Mudahan kau bermanfaat gasan kita berataan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.